kuidas 2019. aasta riigieelarve aitab parandada tervishoidu? Kõige lihtsam näide on see, et meil on täna tegelikult tervishoius ravi järjekordade pikkus probleemiks. Me soovime ravi järjekordasid vähendada. Järgmisel aastal tuleb sinna juurde cirka 40 miljonit eurot. Samuti me jätkame täiendava retseptravimi toetusega, et see annab juurde cirka 100 000 inimesele seda, kes täna peavad ravimeid aastas tarvima, kas siis üle 100 euro või üle 300 euro, et riik neid toetab. Et need on need lähenemised, mis aitavad kindlasti tervishoiu kättesaadavusele kaasa. Aga ma tooksin välja ka preventatiivse poole. See on tegelikult see, et kas me liigume piisavalt, kas me teeme sporti piisavalt, aga see on ka see, kas me toitume piisavalt, ütleme, kvaliteetselt. Et kas me, ja see on olnud üks põhjus, miks me oleme tõstnud ka ju tulumaksuvaba miinimumi. Et inimesed, kes teenivad madalat või keskmist palka, et nende toidukorv ja sotsiaalkindlus oleks iga kuu lõpus suurem. Kuidas riigieelarve majanduse arengut parendab? Et kõige siin kohal tuleb kõigelt öelda suur tänu Eesti ettevõtjatele ja Eesti ettevõtetele, aga kindlasti ka Eesti tööinimestele, kes tegelikult selle maksubaasi annavad. Me näeme seda, et kui eelmisel aastal oli majanduskasv seal suurusjärgus 4,6-4,7%, sellel aastal on see prognoositud 3,5%, järgmise aasta eelarve on tehtud majanduskasvuga 3%. See peab olema võimalikult kaasav, nii et igal juhul eelarve peab tagama Eesti majanduskasvu ja peab aitama ja olema heaks partneriks meie ettevõtjatele. Kuidas on olukord maaeluga? Kas plaanime maaelu kuidagi noori sinna poole suunata või maaelu inimesi toetada? No siin on hea näite tuua üürimajade, riiklike üürimajade programmist, mis on eelarves ette nähtud 60 miljonit eurot siis 3 aasta peale ja juba täna meil on üle 10 kohaliku omavalitsuse, kes on neid taotlusi esitanud, et luua kodusid siis kas noortele peredele või sotsiaalvaldkonnas vajavatele inimestele ja ehitada kortereid, et see on minu mõelest väga positiivne. Teiselt poolt põllumajanduses otse ülemineku toetused, mida riik maksab ja top-up toetusi me maksame praegust maksimum määras. Need on kõik tegelikult need konkreetsed näited, mis aitavad kaasa sellele, et elu ei ole ainult Tallinnas või Tartus, vaid on kogu Eestimaal. Eestimaa peab olema sidus ja hästi ühendatud kõige igas mõttes, mitte ainult ütleme infrastruktuuri mõttes. NATO nõue on, et kaitseteenuste SKP oleks vähemalt 2%, et meie siis ületame seda, et kui oluline on see, et me teeme nii-öelda rohkem kui nõutakse. Et kui me võtame 2017 andmed, siis NATO 29 riigis täitis 2% nõuet 4. See oli Ameerika Ühendriigid, see oli Suurbritannia, see oli Kreeka ja see oli Eesti. Et täna me saame julgelt öelda, et meil on läbi ajaloo kõige suurem eelarve. Selle maht on 11 miljardit eurot. Loomulikult tuleb seda käsitleda väga vastutustundlikult. Teiselt poolt, kui me räägime kaitseinvesteeringust ja kaitsekulutustest, ka siin on läbi ajaloo kõige suurem tase ja seda annab loomulikult majanduskasv. See on suurusjärgus 585 miljonit ja see on tänaste SKP arvutuste kohaselt üle 2%. Kui ma võtan viimase NATO tippkohtumise, siis see teema oli hästi tugevalt laual ja tegelikult kõik riigid lubasid järgnevatel aastatel tõsta oma protsendi 2%-ni või rohkem.